Частично в кругу семьи. Ага. Но я с Украины, с Одессы. Karşıladım aylämnän. Bän kendim Ukrainadan. Biz çocuumnan buradayız. Çalışêrız Olimp futbol klubunnan. Onnar bizim aylemiz oldular. Var nicä sölemää, ani ayledä yortuyu geçirdik. Новый год, как обычно. Nicä dä herzaman yortuyu ayledä karşıladık. Yortu geçti yavaş, nicä her kerä. А готовитесь? Hazırlanacam, uşaklar bana para yollarsaydılar. Bizim pensiyamız az. А то наша пенсия. В кругу семьи. Eni yıl yortularını ayledä geçirerlär. Beki kimsä yakın senselerinnän. Родственников. Pek islää, saa olun. Всё хорошо. В кругу семьи. Pek islää, ayläylän bilä. Eni yıl o hepsindä ayledä geçer. Masada bütün aylä toplanêr. Elbetki, hepsi baaşış verer. Uşaklara ilkin. Mutlaka lääzım birkaç baaşış. Kimsä isteer açmaa hem 31-indä, hem Eni yılın 1-indä baaşışları. Uşaklar beenerlär duymaa yortuyu. Им важно, чтобы было какое-то ощущение Нового года. Это для них очень важно. И для нас тоже, потому что они радуются. В кругу семьи. Со мной живёт дочка, зять, внучка. И Aylämnän yortuyu karşıladık. Benimnän yaşêêr kızım hem onun kocası, uşaa, hem benim karım. Te bu kadar. Bilä Eni yılı geçirdik. Koladaya da hazırlanacez. Karım oruç tuttu. Şindi yavaş-yavaş hazırlanêr. Neysä satın alêr, evdä birkaç tavuk var. Nicä hepsi hazırlanacez. И вот подготавливается потихоньку, потихоньку подготавливается, что может, покупает там где-то что-то. Дома есть пару курей, там, пару, делает всё как положено, как надо.